السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على أفصح اللسان وخير الأنام، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدوام. اللهم اجعل هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Segala jeunèh pujoe seunantiasa geutanyoe puwoe keupada Po teuh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah pada malam yang sangat berbahagia nyoe mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe bersama untuk tahirup udara segar. Dengan udara tersebut, sehingga geutanyoe dapat melaksanakan tugas kewajiban dan tugas sunnah dan tugas-tugas yang lain dalam kehidupan siuroe-uroe. Selawat ma'assalam senantiasa geutanyoe curahkan kepada baginda alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada seluruh para al dan sahabat keluarga beliau sekalian, kepada seluruh para tabi', tabi' tabi'in, wa tabi'ihim ila yaumiddin. Takzim wa ikram ulôn tuan. Yang pertama sekali kepada pimpinan dayah nyoe, yaitu aba beserta umi dan keluarga. Juga yang ulôn tuan muliakan kepada seluruh para dewan gurée, para santriwan dan santriwati. Wabil khusus kepada seluruh para hadirin, kaum mak dan kaum ayah, sidang pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan. Kaum mak dan kaum ayah yang ulôn tuan muliakan. Malam nyoe suasana ujeuen. Óh lheueh ujeuen leupie lom. Nyoe keubiasaan meunyoe ujeuen lagée nyoe, meunyoe tajak daerah laén cit meu-ureuëng tan. Tapi alhamdulillah, ureuëng gampông nyoe sangat kompak. Hana theun até geuh geubiarkan lôn sidroe bak malam nyoe. Memang luar biasa tameulakée bak Allah. Keu ureuëng droeneuh dan keu ulôn tuan, beuneupeubeureukat umu dan leubeh beumudah raseuki nyang halia. Tawoe bak Allah dalam keuadaan seulamat iman dan beugeupeutamong dalam syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi barakati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bak malam nyoe mi dan ayah meutuwah, tanyoe taperingati saboh peristiwa nyang paleng hebat nyoe. Peristiwa nyang jithée seuluruh dunia. Talo peristiwa-peristiwa laén, yaitu peristiwa lahirnya Baginda Alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ateueh muka bumoe nyoe. Dengan lahé Nabi Muhammad dan diangkat Muhammad menjadi rasul dan nabi, sehingga geutanyoe dapat hidup terarah. Kita mengenal mana yang batil dan mana yang hak. Para hadirin, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nabi geutanyoe yaitu Muhammad bin Abdullah. Nan ayah Nabi Muhammad toh nyak? Nyang duek ikeue nyoe, sa, dua, lhée, peuet, limong. Toh nan? Abdullah. Nan mak Nabi Muhammad toh nan? Carong, Aminah. Nan nek agam Nabi Muhammad, ayah Abdullah, toh nan? Abdullah bin Abdul Muttalib, carong. Nyoe tatanyong bak mak saboh. Abdul Muttalib na peurumoh geumi, nek inong Nabi Muhammad, soe nan? Halo. Soe nan? Nyan na nyang jaweueb lam kawan kan, bék tajaweueb ngon tinggi-tinggi teungku nyan malam nyoe. Padahai cit tan jeuet geuh. Nan nek inong Nabi Muhammad, yaitu peurumoh Abdul Muttalib, soe nan? Nan nek inong Nabi Muhammad, Fatimah. Fatimah mi. Nyang keujeuet ureuëng Aceh jameun mi dan ayah meutuah, geulantoe geuhafai keuturonan-keuturonan Nabi Muhammad, geuboh nan aneuëk ngon nan Nabi Muhammad dan keuturonan Nabi Muhammad. Nyang keujeuet ureuëng Aceh jameun rata-rata nan aneuëk miet Muhammad, na nan aneuëk miet Abdullah, na nan aneuëk miet inong Fatimah, Aminah, nya kan? Meunyoe jinoe hai tem boh lé, ipeugah ka kolot alias ortodot. Iboh nan aneuëk meunyoe aneuëk agam Brandy. Ladôm nan aneuëk agam Briski. Hana meutateupeue pih arti. Ureuëng jameun, ureuëng Aceh jameun nenek moyang geutanyoe mi, geuboh nan aneuëk meuseu lahé aneuëk phon kan. Aneuëk agam geuboh nan Abdullah, ladôm geuboh nan Muhammad. Lheueh nyan lahé lom geuboh nan, nan nabi laén, Nabi Ismail, geuboh nan Ismail. Geuboh nan Ibrahim, Ishak, nyan na ureuëng Aceh dum nyan. Mulai dari Muhammad Adam, ka lheueh nan, nan Muhammad, ka lheueh nan, nan Nabi Adam ureuëng Aceh jameun. Jinoe hana meudeudeu'e lé boh nan, nan nabi. Surah teukeudi na nan nabi, contoh meuseu lagée nan Ismail, nyan kon Ismail lé watée meurumpok. Eh, hei. Nya kan? Eh, hei. Meunyoe aneuëk miet ihôi dek eh. Meunyoe jeuet keu cék, iboh nan cék eh. Meunyoe jeuet keu teungku, teungku maé. Asai ka trok bak ureuëng Aceh cit ka meurok. Nyang gawat ijak sikula jeuet keu guru, ihôi bapak, pak eh. Man watée ihôi keu gobnyan, pak eh kan cocok geujaweueb, kekok. Nya kan? Nyan ban meureuh ureuëng Aceh jinoe. Nan ureuëng inong meunan cit. Nan ureuëng inong Aisyah. Peue lagak nan Aisyah nyan, nan peurumoh Rasulullah, nya kan? Watée trok bak ureuëng Aceh, Syah geuh. Meunyoe dek, dek Syah, kak Syah, wa Syah, nek Syah. Watée takalon lam kamus, syatun artinya satu kambing. Kaméng arti Syah nyan kaméng. Teuma daripada tahôi dek Syah, kon gét tahôi dek kaméng aju. Dek kaméng, kak kaméng, wa kaméng, nek kaméng nyang paleng tuha. Nyan ban ureuëng Aceh jinoe ka meureuh. Ureuëng Aceh jameun geulantoe geuhafai buleuen-buleuen Arab, geuboh nan aneuëk ngon buleuen Arab. Ci neukalon, trok bak buleuen Arab na nan aneuëk ureuëng Aceh. Lahé buleuen 1 hana geuboh nan Januari. Meunyoe aneuk agam lahé buleuen sa geuboh nan Muharram. Na mi nan ureueng Aceh Muharram? Na, kok jai. Thon keudua lahé lom aneuk geuh, inong, geuboh nan Marhami. Ya kan? Thon keulhèe lahé lom aneuk inong lom, hi agam bacut, geuboh nan Almarhum. Meunan keuh kira-kira, pokok jih na kalimat nyan. Adak kon meunan. Nyan ban ureueng Aceh jameun. Maka mi dan ayah meutuwah geutanyoe bandum nyoe beujeuet tahafai nyan buleuen-buleuen Arab, buleuen droe teuh. Meunan cit Nabi 25 beujeuet tahafai, malaikat 10 beujeuet tahafai, nyan bandum-bandum beujeuet tahafal. Para hadirin, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Bak malam nyoe akan ulôn tuan sampaikan na padub-padub boh nikmat nyang ka lheueh geubri oleh Allah keu geutanyoe, baik nyang ka lheueh tarasakan atau nyang sedang kita rasakan. Nyang peurtama, mi dan ayah meutuwah, Allah neuciptakan manusia dalam sebagus-bagus bentuk. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Kami ciptakan manusia dalam sebagus-bagus bentuk. Ci neukalon mi dan ayah meutuwah, cukup brat jiôh beuntuk tanyoe ngon beuntuk binatang. Di binatang, ulée ngon punggong santreut, ya kan? Di tanyoe manusia neuciptakan oleh Allah, ulée di ateueh, punggong di yup. Alheuh nyan mi ci neukalon, alheuh geuciptakan ulée oleh Allah, alheuh nyan di yup ulée geuboh bulée keuneng yup dhoe. Bulée keuneng nyoe fungsi jih mi dan ayah meutuwah untuk peunghalang ié reuôh, watée itreun ié reuôh lam ulée han langsong lam mata. Alheuh nyan bulée keuneng nyoe mi lagak, ét noe sabe jih payah panyang. Di yup bulée keuneng Allah neuboh bulée mata. Bulée mata nyan keu kipas mi apabila roh broh. Apabila rhot broh dari ateueh, maka jipot lé kipas nyan lé bulée mata. Alheuh nyan neukalon lom bulée mata mi dan ayah meutuwah. Mulai lahé teuh bulée mata nyan ét nan sampai maté. Nya kan? Meuseu roh teukeudi bulée mata ho mungken treb, ho mungken panyang lagée ôk. 10 thon sijeungkai. Umu 20 thon dua jeungkai, 30 thon umu lhée jeungkai. Lheueh buet keunoe rhot, bulée mata ateueh keunoe rhot, bulée mata yup keudeh watée ék. Watée jeuet leugok ho neujak cupo Fatimah payah silak lé meunan. Nyan neukalon, ét thot-thot. Alheuh nyan neupeuduek babah oleh Allah Taala toe ngon idong, idong toe ngon babah. Peue fungsi jih? Salah saboh fungsi jih, watée tanyoe lewat u Meureudu tabloe adée Kak Nah. Tacok adée Kak Nah, yoh gohlom taculok lam babah, iteubée lé idong, basi hana jadeh tapajoh. Nya kan? Sehingga tajak bloe lom adée Kak Tét. Sampai adée kak lhée pue kak deuh hana meutateupeue pi kak inan. Pokok jih adée ureueng inong mandum inan. Alheuh nyan mi dan ayah meutuwah lam babah geuboh igoe. Igoe nyan keupeue? Ngon mamöh-mamöh makanan. Neukalon igoe mi dan ayah meutuwah, igoe ateueh dan igoe yup. Mulai phon lahé bak ureueng syik inong teuh sampai meuninggai ét thot-thot sabe. Nyoe bukon. Meunyoe roh igoe ateueh ho mungken treb, ho mungken panyang keudeh u yup. Nyang gawat hanjeuet koh-koh, meunyoe takoh infeksi. Hanya igoe yup keudeh u ateueh. Kiban taneuk peugah haba? Watée deungon igoe, peue haba? Haba goe. Hana tatu'oh peugah haba. Nyan dub geuciptakan manusia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan salah saboh nikmat nyang cukup luar biasa nyang musti geutanyoe bersyukur setiap saat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, mi dan ayah meutuwah, nikmat nyang paleng rayeuk nyang seudang geutanyoe rasakan, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon dua boh nikmat nyan, sehingga geutanyoe mampu talakukan peurintah Allah dan peurintah Nabi. Teutapi mi dan ayah meutuwah, beutateupeue di geutanyoe bandum bahwa na nikmat lom nyang paleng rayeuk lom daripada dua boh nikmat nyan, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam, yaitu nikmat lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan neuangkat Muhammad menjadi nabi dan rasul. Nyan nikmat paleng rayeuk. Mi, nyang keujeuet di Aceh mi dan ayah meutuwah 4 buleuen Maulud. Mulai dari Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadul Awal, Jamadul Akhir, 4 buleuen. Pakon tapeugét Maulud geutanyoe tieb thon? Karena geutanyoe rasa syukur kepada Allah ka geukirém keu geutanyoe Nabi Muhammad. Nyang keudua, pakon tapeugét Maulud tieb thon? Karena geutanyoe cinta kepada Muhammad. Neupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keu lôn inoe lam donya nyoe, maka ureuëng nyan akan meusapat beusama lôn singoh lam syeuruga. Nyang keujeuet meunyoe meunurot lôn tuan, hana cocok teubiet bak babah ureuëng Aceh jak peugah Maulud bid'ah. Hana cocok. Uroe nyoe mi meunyoe taneuk peugah bid'ah, bandum-bandum ka bid'ah. Nyoe taduek yup tenda nyoe bid'ah, masa Rasul hana tenda nyoe. Bajée nyang geutanyoe sôk nyoe bid'ah, masa Rasul hana bajée lagée geutanyoe nyoe. Meunyoe taneuk peugah bid'ah mi dan ayah meutuwah, tajak u haji taék pesawat terbang juga bid'ah. Hanjeuet jak ngon pesawat terbang, ngon peue cit tajak, ngon tapak, trok keudeh meuninggai. Meunyoe taneuk peugah bid'ah, nyan ureuëng nyang peugah bid'ah nyan juga bid'ah mi dan ayah meutuwah. Pakon? Karena gobnyan hana udeb masa Rasul. Gobnyan lahé thon 1978. Barô sa lahé geujak peugah bid'ah. Meunyoe taneuk peugah bid'ah mi dan ayah meutuwah, trok bak sôk kolor kamoe agam juga bid'ah. Geutanyoe han tasôk kolor, itôn taneuk kréh hai bangai hai. Kiban bék tasôk? Nabi Muhammad hana geusôk kolor. Maka mi dan ayah meutuwah, meunyoe taneuk peugah bid'ah, bandum ka bid'ah. Teutapi wajéb geutanyoe geutahui, bid'ah nyan na geubagi lom. Na bid'ah hasanah, na bid'ah wajibah, na bid'ah mungkar, na bid'ah dhalalah. Nyoe Maulud nyang geutanyoe peugét tieb thon nyoe, nyoe meunyoe meunurot lôn tuan sang-sang hana bid'ah mi. Rot toh taneuk peugah bid'ah. Cit takaji keumbali peue tai peulaku lam Maulud. Lam Maulud. Lam Maulud nyan nyang peurtama sekali beudôh ureuëng gampông mé bu meulasah atau masjid atau u dayah. Trok keudeh pajoh makanan seucara beurjamaah. Pajoh makanan seucara beurjamaah nyan, nyan geuboh nan sunnah Rasul. Pat cit bid'ah? Nyoe bukon mi. Beurayeuk enteuk, nyoe bukon. Alheuh nyan lam Maulud, beudôh ureuëng gampông jak keunan bak meulasah nyan sigohlom pajoh khanduri Maulud, meuseulaweuet ilée keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet keu Nabi Muhammad mi dan ayah meutuwah, nyan seubagai geutanyoe rasa syukur keupada Allah dan cinta keupada Nabi. Dan meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, leubeh awai Allah meuseulaweuet ngon malaikat, barô geupeurintah Allah keupada geutanyoe. Lam Al-Qur'an ubé raya meutuléh, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah wa malaikatahu, dan malaikat-malaikatnya Allah, yusalluna 'alan nabi, berselawat kepada Nabi Muhammad. Awai Allah Ta'ala meuseulaweuet keu Nabi Muhammad ngon para malaikat. Bahkan leubeh awai Nabiullah Adam meuseulaweuet keu Nabi Muhammad keutika Nabiullah Adam geumeunikah ngon Siti Hawa, jeunamé meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Jadi, meuseulaweuet keu Nabi Muhammad nyan na kheueh peurintah Allah dan sunnah Nabi. Nyang meunan pat cit bid'ah? Hana bid'ah. Alheuh nyan ibeudôh aneuk miet, imeudike, ibaca zikir. Baca zikir nyan juga peurintah Allah mi dan ayah meutuwah, ubé raya meutuléh lam Al-Qur'an, qauluhu ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illallah. Artinya berzikir nyan sunnah Nabi. Ubé raya meutuléh lam hadis Nabi, "Afdaluz zikri la ilaha illallah." Meunyoe meunan, meuzikir nyan meunyoe kheun ureuëng Aceh meudike, nyan peurintah Allah dan peurintah Nabi. Pat cit bid'ah? Berarti hana nyang bid'ah lam mulod. Alèh nyan lom nyoe gohlom pajoh khauri ureuëng gampông, leubeh awai geubi khanduri keu aneuk yatim, geusantuni aneuk yatim, geubi bu dua boh bungkôh sapo, saboh keudroe, saboh ipuwoe keu adoe atawa keu mak. Alèh nyan geugeusuek ulèe lé Pak Geuchik, geubi seudeukah. Sigoe tageusuek ulèe aneuk yatim, nyan geupeudurôh desya geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala, di na ôk aneuk yatim nyan ateueh ulèe. Meuseu aneuk yatim nyan na ôk 1000 aneuk, nyan 1000 boh desya geupeudurôh lé Allah. Itanyong di ureuëng tanyong hai teungku, meuseu aneuk yatim nyan botak. Meunyoe botak takalon ulèe ngon aneuk yatim nyan nyang sabe dua, padub neuk ôk sibileung, na ôk meuseu 1000 neuk, berarti 1000 boh desya geupeudurôh oleh Allah. Nyan ban. Jadi, santuni aneuk yatim, nyan peurintah Allah dan peurintah Nabi. Meunyoe meunan, hana nyang bid'ah bak peugét maulud. Jadi, buet droe di tanyoe. Meunyoe na trok aliran nyan keunoe u gampông droeneuh jak peugah peugét maulud bid'ah, nyan neukoh aliran listrik sikrek nyang raya hu apui, neuculok lam leubo ureuëng nyan neupeugah, "Nyoe aliran nyang kuculok lam leubo kah saban ngon aliran kah ngon keumah." Nyan meunan. Maka mi dan ayah meutuwah nyang ulôn tuan muliakan, nyan kheueh sebagai bukti cinta tanyoe kepada Nabi Muhammad, sebagai bukti rasa syukur tanyoe kepada Allah ka geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geuangkat Muhammad menjadi nabi dan rasul. Nyan nikmat nyang paleng rayeuk mi dan ayah meutuwah. Alèh nyan keulebihan Muhammad cukup rayeuk mi. Keulebihan umat Nabi Muhammad ubé raya. Nyoe mangat tapeugah haba ngon droe malam nyoe, adak kureueng-kureueng lucu bacut kan hana woe sabab ujeuen. Nyoe, peue brat that tapeugah lucu teuma. Nyoe meunyoe hawa lucu that teuk tapeugah inoe. Takheun lagu-lagu meudua boh. Nyoe neudeungoe lé serius nyang lôn peugah nyoe. Geuh na manfaat peugah dakwah malam nyoe. Keulebihan Nabi Muhammad nyang geubi oleh Allah keu Nabi Muhammad dan keu geutanyoe umat nyoe cukup jai mi. Cukup jai. Teuma tanyoe sagai hana tateupeue droe, hana tathèe droe teuh. Watèe tapeugah perbandingan ngon Nabiullah Adam mantong hana umpat tinggai keulebihan Nabiullah Adam, brat that leubeh keulebihan Nabi Muhammad. Na teuingat neuh mi Nabiullah Adam lheueh geupajoh boh khuldi lam syeuruga ngon Siti Hawa? Na teuingat neuh? Lheueh geupajoh boh khuldi Nabiullah Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga, sehingga geupeurintah oleh Allah teubiet lam syeuruga. Nyan galak. Nabi Adam barô boh khuldi geupajoh ngon Siti Hawa, geupeuteubiet lam syeuruga oleh Allah. Geutanyoe umat Muhammad mi dan ayah meutuwah, cukup jai tapeubuet desya, hana geupeuteubiet lam syeuruga. Bahkan lheueh tatobat, geupeutamong lam syeuruga. Nyan galak keulebihan umat Nabi Muhammad. Geutanyoe nyoe. Alèh nyan Nabi Allah Adam mi. Nabi Allah Adam óh lheueh geuneuk pajoh boh khuldi lam syeuruga ngon Siti Hawa, geupeuteubiet lam syeuruga oleh Allah Subhanahu wa Taala, geuteurimong taubat nan teupat mi idéh di Meukah, di Makkah Al-Mukarramah, di Arafah. Idéh geuteurimong taubat, han geuteurimong taubat inoe, idéh geuteurimong. Han geuteurimong taubat rangkapat, musti Nabiullah Adam payah jak keudéh u Makkah Al-Mukarramah, di Arafah geuteurimong taubat Nabiullah Adam. Geutanyoe uroe nyoe tapeubuet desya cukup jai. Pat mantong tataubat geuteurimong oleh Allah. Peu kheueh tataubat di Singapura, di Malaysia, di Brunei, tataubat lam meuseujid, tataubat lam rumoh, pat mantong tataubat geuteurimong oleh Allah. Nyan dub keulebihan umat Nabi Muhammad. Nabi Adam idéh geuteurimong taubat, han jeuet pat laén, musti di Meukah dan di Arafah. Alèh nyan mi dan ayah meutuwah Nabi Allah Adam, lheueh geupajoh boh khuldi lam syeuruga ngon Siti Hawa, geutiek lam donya, geupeupisah ngon peurumoh mi. Geupeucre ngon peurumoh, geucok Adam, geutiek keudeh u nanggroe Hindia, dan geucok Siti Hawa, geutiek keudeh u nanggroe Jeddah. Cukôp jiôh mi. Antara nanggroe Hindia nyan ngon nanggroe Jeddah nyan cukôp jiôh. Seutôt punya seutôt, sehingga 40 thon pisah Nabi Adam ngon Siti Hawa, barô meurumpok bak saboh uroe, yaitu bak 10 Muharram di Padang Arafah. Nyan neukalon. Barô geuteurimong taubat oleh Allah, barô biôk geupeubuet keusalahan, geupajoh boh khuldi, geupeupisah ngon peurumoh mi seulama 40 thon. Geutanyoe tapeubuet desya leumpah jai dan ubé-ubé raya desya, hantom peureunah geupeupisah ngon peurumoh. Geutanyoe ureueng agam, bahkan meutamah peurumoh. Nyan geukalon keuleubehan umat Nabi Muhammad, han sép saboh peuet boh sapo. Alèh nyan, keuleubehan lom umat Nabi Muhammad teubandeng ngon Nabi Allah Adam. Nabi Allah Adam lheueh geupajoh boh khuldi lam syeuruga ngon Siti Hawa. Geutiek lam donya dalam keuadaan teulanjang, geusuet pakaian mi, teulanjang. Hana pakaian, teulanjang bulat, payah tôb ngon kayèe. Umat Nabi Muhammad lheueh jipeubuet desya, hantom peureunah geupeulhôt oleh Allah. Na meudeh meujipo di angén puténg beuliyueng, neuturi angén puténg beuliyueng mi. Angén puténg beuliyueng nyan bahasa canggih. Meunyoe bahasa Indonesia, meunyoe bahasa Aceh, angén boh asèe. Meunyoe bahasa Indonesia, angin buah anjing. Meujipo teuh angén, unyai puta, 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 sehingga teuthot ie luweue keu ureueng nyan, teuthot ie jakrong, jipo geupiah keudeh u laôt. Na tom neukalon? Hana. Ubé-bé raya geupeubuet desya, hantom peureunah geupeulhôt oleh Allah, hantom peureunah geusuet pakaian. Bahkan meutamah pakaian mi, han ék tabloe pakaian meuhai, uroe nyoe trok bak pakaian lhèe limong ka na. Nyan geukalon. Nyan keuleubehan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Ka. Hai neudeungoe lé, ya? Oh, alhamdulillah. Nyan ka. Alèh nyan keuleubehan lom umat Nabi Muhammad. Ha. Geuciptakan umat Muhammad oleh Allah laéh-laéh. Geuciptakan umat Nabi Muhammad oleh Allah leumoh-leumoh. Paleng leumoh umat Nabi Muhammad meunyoe tabandeng ngon umat awai, cukôp teuga-teuga. Umat Nabi awai hana rumoh sakét, hana puskesmas, hana polindeh, sapeue that. Bèk tapeugah umat awai, di tingkat nenek moyang geutanyoe mantong, rumoh sakét meunyoe na saboh kabupaten saboh. Hana puskesmas, hana polindeh. Inoe rata sagoe ka na, trok u gampông ka na polindeh. Umat Nabi Muhammad paleng leumoh. Keupeue geuciptakan umat Nabi Muhammad oleh Allah leumoh-leumoh? Tujuan Allah supaya ngat bèk teuka teukabô. Ureueng leumoh, ureueng laéh na cocok teukabô mi? Hana. Supaya ngat bèk teukabô, geuciptakan laéh-laéh oleh Allah. Alèh nyan geuciptakan umat Nabi Muhammad oleh Allah ubit-ubit. Paleng ubit umat Nabi Muhammad. Abéh panyang 2 meter, nyan pih hana teupat mita. Sidroe-droe na 1 meter 70. Sidroe-droe na 1 meter siteungoh, nyang ramé cit 1 meter kuto hana peunoh. Hana trok 1 meter. Peulom nyang lahé lam konflik, teungoh jiteumimbak teuntra ngon GAM, tum! Teungoh nyan teungoh geukandong bayi, geuot lé bacut. Tum! Geuot lom. Tum! Geuot lom. Alah hana item meusutum sigoe teuk. Meunyoe meusutum sigoe teuk, tum! Gadôh bayi. Maka jih aneuk miet lahé lam konflik, beu-beu nyoe. Keupeue geuciptakan umat Nabi Muhammad ubit-ubit oleh Allah? Rupa jih hikmah jih bèk le that abéh teumpat tinggai. Neubayangkan Nabiullah Adam dan umat Nabiullah Adam 30 meter panyang, lebar 15 meter. Nyang meuteurôh geutanyoe ubé nan ureueng, panyang 30 meter, lebar 30 meter. han sép tanoh siranté, payah bloe tanoh 15 hektar. Sidroe-droe saboh hektar, baru sép teumpat duek. Rumoh bèk raya bèk bukan. Aneuk nyan bèk le that abéh pakaian. Meuseu roh umat Nabi Muhammad, ubé umat Nabi Allah Adam, pakaian nyan sigoe-goe bloe han sép 2 mètè, payah saboh rôi. Dua boh rôi sidroe-droe. Aneuk nyan bèk le that abéh makanan. Meunyoe roh geutanyoe panyang 30 mètè, lebar 15 mètè, pane sép breueh tapajoh siharé ramé-ramé? Han sép. Keu ayah beuna breueh sigunca sigoe pajoh. Keu mak beuna teuk meusiteungoh gunca, keu aneuk teuk lagèe haba meunan lapan aléh sapo. Aneuk nyan meunan cit eungkôt, ubé-ubé raya payah tapuwoe eungkôt, meunyo tapuwoe reughak limong neuk han sép. Han ubé raya ureueng. Aneuk nyan debat éh pih meunan cit ubé-ubé teuratak nyoe sidroe-droe. Bayangkan ubé na rumoh. Nyan neukalon bukti Allah geupeuleubeh umat Nabi Muhammad, geuciptakan umat Muhammad ubit-ubit supaya bèk le that abéh teumpat tinggai, bèk le that abéh pakaian, dan bèk le that abéh makanan. Aneuk nyan geuciptakan umat Nabi Muhammad oleh Allah Subhanahu wa Taala gasien-gasien mi. Paleng gasien umat Nabi Muhammad meunyo tabandeng ngon umat awai. Bukti jih na, Teungku? Na. Ngon péng PKH nyang pake ngon geuchik. Ka le that péng, ngon BLT payah mupake ngon keupala duson. Ngon péng seumbako payah mupake ngon peurumoh geuchik. Paleng gasien umat Nabi Muhammad. Umat awai hana. Cuman keupeue geuciptakan umat Nabi Muhammad gasien-gasien oleh Allah Taala? Rupanya na hikmah, ngat bèk trép that geuhisab singoh uroe akhirat. Maka seumaken le harta, seumaken trép bak geupeugöt peuhitongan oleh malaikat. Maka seumaken gasien geutanyoe, hana trép bak geupeutreun boh tèk tok siat ka seuleusai. Nyan dub sayang Allah Taala keu umat Nabi Muhammad, geuciptakan umat Nabi Muhammad gasien-gasien. Aneuk nyan geuciptakan umat Nabi Muhammad oleh Allah Subhanahu wa Taala jeuet keu umat akhé jameun. Nyan galak. Nyoe lheueh geutanyoe hana lé umat laén. Muhammad nyan, Nabi Muhammad nyan adalah nabi terakhir. Beu raya meutuléh lam Al-Quran, "La nabiyya ba'dah." Hana lé nabi lheueh Nabi Muhammad. Meuseu surah teukeudi na ureuëng nyang meungaku droe sibagai nabi, nyan nabi palsu. Muhammad nabi terakhir, geutanyoe nyoe umat terakhir. Keupeue geuciptakan umat Nabi Muhammad jeuet keu umat akhé jameun? Hikmah jih bék treb that éh lam kubu. Nyan keuh. Nyang keujeuet paleng hana treb éh lam kubu nyang keu geutanyoe. Tanyoe hana treb taéh. Siat lagée taéh ka kiamat. Neubayangkan umat Nabi Adam, umat Nabi Idris, umat Nabi Nuh, umat nabi-nabi laén dari jameun geuéh sampoe uroe nyoe, gohlom beudôh-beudôh, gohlom bangkét ka bangkét. Meukiamat gohlom. Umat Nabi Muhammad paling hana treb éh lam kubu. Itanyoe cit gohlom taéh mantong yue tenda apa. Nyang keujeuet Iblih cukup raya politik jih ngon Allah. Tapi talo politik Iblih. Jak lakée bak Allah Taala, "Ya Allah, neubri kamoe beu-udeb sampoe kiamat donya." Tujuan jih ngon bék teumeung rasa azeub kubu. Ilakée, geuteurimong lé Allah. Sehingga Iblih uroe nyoe mi hana maté-maté. Pajan maté Iblih? Watée kiamat donya. Rupanya lheueh geulheueh donya nyoe lé Allah, geulheueh langét dan geulheueh bandum-bandum. Watée ka seungab donya nyoe, nyoe hana langsong, yaitu geuyueb trompet oleh malaikat Israfil keudua kali. Geubri jeda ilée seulama 40 thon akhirat. 40 thon akhirat. 40 thon akhirat cukup treb. Siuroe uroe akhirat, 1000 thon uroe donya. Nyan keuh. Man 40 thon, iéh lam kubu Iblih. Eh? Iéh lam kubu Iblih, neubayangkan, geusiksa oleh para malaikat. Maka hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, le that-that keulebihan-keulebihan Nabi geutanyoe Muhammad beserta geutanyoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, meunyoe na peureulée singoh uroe kiamat, bék payah taseutôt Nabi beumeureumpok. Nabi beumeureumpok ngon geutanyoe hana payah taseutôt. Lam donya nyoe putôh droe ngon Nabi Muhammad. Kiban cara putôh ngon Nabi Muhammad? beu le tapeubuet sunnah Rasul. Di antara laén, baca Al-Quran. Di antara laén, baca seulaweuet. Di antara laén, beu le seumayang beurjamaah, seumayang sunnah, puasa sunnah, beu le meuseudeukah, dan sebagainya. Nyan sunnah-sunnah Nabi bandum nyang musti geutanyoe lakukan lam donya nyoe, supaya Nabi Muhammad ngat meurumpok ngon geutanyoe. Cukôp adeueb dalam kubu, dan cukôp adeueb tanyoe singoh di padang mahsyar mi. Tutoe siratal mustaqim nyan cukôp panyang. Bèk neupike droeneuh tutoe siratal mustaqim nyan lagèe tutoe beureunoe, ka. Tutoe siratal mustaqim nyan meundaki 1000 tahun. Jak teupat meunan 1000 thon, treun 1000 thon. Nyang keu meunan tutoe. Meunan teupat treun. 3000 thon peurjalanan kon ngon gaki tajak mi dan ayah meutuwah. Ngon amal. Alheuh nyan lam padang mahsyar cukôp seuuem tanyoe peureulèe bantuan, jak seutôt Nabi Muhammad, ureueng beu meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, jak seutôt Nabi Muhammad. Watèe jak seutôt Nabi Muhammad, ka Nabi Muhammad meurumpok ngon soe jih, meurumpok ngon Nabi Musa, ngon Nabi Adam. Nèk, neubi kamoe syeufaat biyeu, meunoe cucoe. Ilôn jangankan keuneuk bi keudroe, keudroe ka rhah seb nyoe. Jak seutôt Muhammad. Nabi Muhammad nyan salah saboh keuleubihan nyang neubi oleh Allah. Geubi syeufaat keu Nabi Muhammad, sehingga Nabi Muhammad jeuet geubantu geutanyoe sibagai umat. Para hadirin, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Ka. Alheuh nyan nyang keu seulanjutnya. Tujuan tanyoe tapeugöt dakwah nibak malam nyoe. Nyan kami. Tujuan tapeugöt dakwah tanyoe malam nyoe nakeuh untuk takaji keumbali kiban akhlak Nabi geutanyoe Muhammad. Nyan nyang paleng peunteng. Cok contoh teuladan bak Nabi Muhammad. Kiban akhlak Nabi Muhammad ngon peurumoh, kiban akhlak Nabi Muhammad ngon teutangga, ngon syedara, nyoe tacok di geutanyoe contoh bak malam nyoe. Lôn peugah bacut. Maka neupeugah oleh Allah, Allah berfirman dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak diri Rasul akhlak budi peukeuti nyang sangat mulia. Maka neukheun lé Nabi, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja diutus aku ke permukaan bumi ini untuk memperbaiki akhlak budi pekerti manusia yang ka rusak. Mi dan ayah meutuwah, akhlak Nabi nyang paleng rayeuk mi, nyang na bak diri Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe. Nyang peurtama, Nabi Muhammad memiliki sifat tawadhu. Sifat tawadhu. Nan teupeue arti tawadhu mi? Tawadhu nyan saling menghargai, saling menghormati, saling menyayangi, saling mencintai. Nyan akhlak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pun geuterapkan sifat saling menghargai, saling menghormati lam rumoh tangga. Nabi Muhammad hantom geumeupake ngon peurumoh. Hantom geumeupake. Bak saboh malam Nabi Muhammad teulat geuwoe mi, karena sibuk di masjid dalam ibadah. Geuwoe rumoh geubi saleuem, "Assalamualaikum." Keubeutulan Nabi Muhammad bak malam nyan geubi saleuem keu Aisyah binti Abu Bakar, Aisyah hana geuseuôt, ka teungeut. Geubi saleuem lom, "Assalamualaikum," hana geuseuôt. Lhée goe geukheun, "Assalamualaikum," hana geuseuôt. Karena Aisyah binti Abu Bakar ka teungeut, ka kheueh Nabi Muhammad geusuet syurban mi di luwa geuéh, bak pintoe rot luwa. Meunyoe geutanyoe, hana tateumeung éh na i luwa. Lhée goe tabi saleuem di keudeh hana ipeukop, pung, tapeuduek pintoe. Teulheueh meuntée pintoe-pintoe dipipo keudeh. Laju ureueng agam geuwoe rumoh jimeusaleuem tan geubi. Jiôh kon ka geuturoe, "Oi, buka pintoe!" Ya keu burông. Nyang meunyoe teulat bacut dah buka, habéh ditampa tu. Nabi Muhammad hana geuéh nyan. Tiba-tiba teungoh malam Aisyah, watée geutiek jaroe uneuen biasa meutheun ateueh dada Nabi Muhammad. Surah teukeudi geutiek jaroe wie, biasa meutheun ateueh dada Muhammad. Bak malam nyan watée geutiek jaroe ateueh aleue langsong rhot. Pruet teukeujot Aisyah, geuplueng bagah-bagah, geubuka pintoe mi dan ayah meutuwah, ban geukalon suami teucinta Muhammad ka teungeut di luwa. Geureungkhom Nabi Muhammad sebagai suaminya. Geulakée meu'ah mi. "Ya Rasul, wahai suami lôn teucinta, neupeumeu'ah lôn, lôn ka salah. Hék neupeugoe lôn hana jaga." Geuseuôt Nabi Muhammad, "Ya hai Aisyah, gata hana salah, nyang salah lôn, teulat lôn woe." Nyan kalon, saling meureundah diri, saling meuhargai, saling mencintai, saling menyayangi. Kiban indah rumoh tangga Nabi Muhammad. "Gata hana salah Aisyah, nyang salah lôn." Seuôt Aisyah, "Ya Rasul, droeneuh hana salah, nyang salah lôn." Seuôt Nabi Muhammad, "Aisyah, peurumoh lôn, gata hana salah, lôn nyang salah." Seuôt Aisyah, "Lôn nyang salah, ya Rasulullah, kon droeneuh nyang salah." Meudawa malam nyan peugah droe salah. Nyan, nyoe rôh geutanyoe. Beudôh ureuëng agam geutanyoe ateueh peurumoh hai. Inoe hat geutanyoe meunoe hai. Inoe hat uroe ho ka jeuet hana kawoe lom, bu hana masak, hana miet ka meulipéng-lipéng ék bak punggong. Ho ka tajôh kah. Kuah tan masak ilôn, pruet ka deuk karab meuninggai. Nyan di ureuëng inong jangankan talô meusiri han geutem. Geubalah tunyok keu ureuëng agam, bahkan kon sineuk limong neuk, idroe pih saban cit ngon kèe. Nah. Gadoh neujak péh batée keudroe. Nyan ban rumoh tangga geutanyoe. Padahai Nabi Muhammad geupeugah rumoh dari peuleupeuek kurma, geupeudam ngon kurma, tapi geukheun bak peurumoh, "Ya habibi, wahai kekasihku." Kekasih geukheun keu peurumoh geuh. Kekasih geukheun, "Ya habibi, wahai kekasihku, al-baiti jannati, rumahku syurga bagiku." Lagée lam syurga. Ka lagée rumoh tangga geutanyoe, ban-ban teungoh-teungoh meutunangan sagai indah. Teungoh meucewek nyoe, bahasa awak nyoe nyang meucewek, tanyoe hana meucewek. Dah meucewek, meucewek dah. Buet banding meucewek-cewek, ka jeuet keu meucewek nyan tu. Nyan meunyoe teungoh tunangan cukôp indah, cok aneuk inong gob, jak mé bak pesta keudeh. Bak pesta gob, undangan tan. Malée meulimong han. Nyan duek ipo inong meunan duek. Ladôm kan? Mangat tatanda jih meunyoe ureuëng teungoh meucewek bak duek. Meunyoe aneuk muda nyan teungoh meucewek ngon aneuk dara nyan cukôp indah. Sang-sang donya nyoe tama jih. Cukôp indah. Nyan watée duek likot honda kon meunan mumat, bak takue inoe mumat. Ko jih sagam nyan bebe maté bai beutôi. Tapi adak bebe maté beutôi cit. Meunoe peuduek nyan tanda nyan teungoh meucewek. Artinya meunyoe ka lheueh meutunang, nyoe ka lheueh meunikah, ka na sithon, kon lé inoe peuduek. Bak pruet teuma. Mangat tatanda jih bak pruet peuduek. Enggak? Nyan meunan na aneuk dua boh, kon lé bak pruet, bak pha. Bak pha teuma. Mangat tatanda, sikeu tatanda bak jalan. Ilôn trok bak nyan kutanda sabab ilôn hana buet sapeue. Bak pha teuma. Meunan ka na cucoe, kon lé bak pha. Hana mumat ju di ureuëng agam gideh, di ureuëng inong likot jeuet peudua namiet sidroe teuk bak teungoh. Jadi na keujadian saboh uroe, di ureuëng inong yo geukeulakoe kana teuga that geupeuplueng honda, meugeumumat di bak pruet. Hai lakoe droe geupeurusan, kon geutheun di ureuëng agam geuthok keu di likot. Keudeh lom, keudeh lom. Malée, malée. Bak mé bak pesta gob trok keudeh rubah di po inong nyan teungoh meucewek nyan. Bum rubah. Beungéh that po agam tumpang keu. Thot tiek kilé pisang nyoe. Nyoe kuteumeung awak tiek kugijam-gijam, beujiteubiet ék mirah jadi. Blah that beungéh. Meunan lheueh meukawen ka na aneuk dua lhée, ka na cucoe dua boh, bum rubah peurumoh. Geukheun bak peurumoh, "Ikah ci buta." Geukheun peurumoh, "Ikah ci buta, ka ka eu inan lé ié arah nan kajak. Mak ma geukon ka buta ikah." Masya Allah. Nyan ban rumoh tangga geutanyoe. Meunan cit di ureuëng agam mi dan nyang meutuwah, kadang-kadang watée uroe lagée nyan hana keureuja. Ya duek bak kafe nan weng ciep keudroe. Ayah weng ciep, aneuk weng ciep, habéh weng ciep tu. PUBG na. Nyan na geuteumike, meunyoe mulai jinoe aneuk geutanyoe ka mulai jiweng ciep, ipéh, peureukeuen, imaén ciep. Meunyoe mulai jinoe aneuk geutanyoe bék tapeugah ramé, 60% mantong ka mabök ngon ciep. Kiban hi Aceh 30 thon dan 40 thon akan datang. Kiban hi. 60% awak maén ciep jak beuet dan sikulahan. Nyan tong kiban hi Aceh. Akan lahé gubunur-gubunur ciep. Akan lahé bupati-bupati ciep, camat ciep. geuchik ciek, trok bak keupala duson ciek, trok bak teungku imum ciek. Pakon? Karena lahé dari bijéh-bijéh ciek. Nyan efek samping dari meu'en ciek. Makajih bèk meu'en lé. Ladôm ureueng agam bak hana geutu'oh meu'en ciek, geumeu'en batèe. Nyan hai geupèh batèe bak pos, batèe domino, meunoe geupèh, kruk, ék peuet. Tung, ék nam. Pum, ék kèe. Dum, ék kah. Pum, ék ma kèe. Gurdum, ék ma kah. Ka pokok jih ka ma-ma nyan. Pèh batèe, nyan poh 1 malam. Pèh batèe bak pos, bak pos jaga. Lheueh geupèh batèe, geukadeuk, geuwoe u rumoh. Trok keudéh u rumoh, hana meugeubi saleuem pih. Geuhôi ma sigam hana beudôh, geucok pintoe ju geusungkek ju ngon linggéh, geutamong ju dalam. Geujak ju keudéh bak dapu. Trok keudéh bak dapu, geujak lop kanot, geunak pajoh bu. Ka tan bu lam kanot. Boh pané bu teuma watèe uroe gadôh pèh, watèe malam gadôh pèh batèe. Uroe gadôh meu'en ciek, pané bu. Beungéh di po agam nyan sehingga geubuka jeundela mi. Geucok kanot geupeupo keudéh u luwa. Cukup sayang kanot malam nyan ngon teungoh ujeuen. Geucok kanot di ureueng agam, iiiiiup, pum, bak peureudèe bak u, meusintop kanot meunan. Ciek punggong. Sehingga geulop lam beulangöng geujak eu kuah, kuah pih tan. Geucok beulangöng, geupeupo keudéh u luwa. Iiiiup, pum, sapat kanot ngon beulangöng. Tiba-tiba di kanot itanyong bak beulangöng. Peugah haba dua malam nyan poh 1 malam. Peue ikheun lé kanot bak beulangöng, "Dek Ngöng, Dek Ngöng, ada apa kita malam ini?" Ngon bahasa Indonesia itu. Ijaweueb lé beulangöng, "Peue ada, ada apa? Sidroe kupunyueng-punyueng patah kalon wab sagam boco jih." Hai beulangöng ka na punyueng. Ibalek tanyong lé beulangöng bak kanot, "Iron bang not kiban?" "Ilôn bèk lé katanyong, punggong dua pat ciek. Buet sagam boco jih. Peue jak geulawa geutanyoe poh 3 malam keunoe u yup?" Nyan ipeugah haba kanot ngon beulangöng, tanyoe di tadeungoe. Nyang habéh lucu mi di ureueng agam pih ka ureueng agam gampông nyoe, ureueng agam daerah lôn deh, atau pat laén. Nyang habéh lucu di ureueng agam watèe beungéh ngon peurumoh, phok kanot, phok beulangöng, phok kulkas, peue-peue nyang na geuphok. Trok bak pingan geuphok. Nyang ka habéh lucu, na nyang leubeh lucu lom, watèe ka gèt ngon peurumoh, jak u keudè sama-sama, jak bloe lom. Aléh keupeue geujak bloe lom, deh keu bèk geubloe lé. Geupajoh bu lam umpang nyoe. Nyan ban model ureueng agam. Nyang keujeuet tanyoe ureueng agam mi dan ayah meutuwah. Hon ureueng agam, beutôi-beutôi cinta dan sayang keu istri. Nyan lagèe Nabi Muhammad sayang keu istri. Ubit-bit, bèk pura-pura. Beukareuna Allah. Neubayangkan ayah meutuwah cukup hék peurumoh geutanyoe. Kok hék? Macam buet geutanyoe ureueng agam geupeubuet lé ureueng inong. Meunyoe ureueng inong jameun cit hék lom. Ureueng inong jameun baroe jih hana blender, ya kan? Sapeue that. Ureueng inong jameun baroe jih hana kompor gas. Watèe keuneuk tagon bu, geujak mita kayèe u glé, geugulam kayèe, geupuwoe u rumoh, ka olahraga nyan. Alheuh nyan watèe ka hana lé breueh geumuntèe, nan dong muntèe mi, geutôb padé. Sidroe bak iku, sidroe keudéh, sidroe likot, sidroe ikeue. Sidroe jungkat, sidroe tulak. Olahraga. Geujak ureueng inong jameun teuga, nyan ba olahraga hana payah jak bak fitnah. Ya, olahraga ureueng inong jameun. Ya kan? Alheuh nyan lom ureueng inong jameun hana blender mi. Ureueng inong jameun cit nyang ban nenek geutanyoe. Geupéh batèe, geupeuduek bawang ateueh batèe, geupéh. Seng, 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 seng. Kiban olahraga nyan galak. Nyang keujeuet ureueng inong jameun hana bulèe geutiek mi. Nyan, bak panyang cit meudong bulèe geutiek nyan galak, tu'uem geutiek. Seng, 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 tu'uem geutiek. Nyan ureueng inong jinoe cit neupareksa bulèe geutiek, dua-dua aneuk jaroe sapo. Hai teumang tu'uem lé, olahraga. Olahraga tangan, olahraga gaki, alheuh nyan jak u glé keudéh, olahraga keu ié. Alheuh nyan watèe ka peureulèe ié, geuangkot ié ngon drom. Idéh hai mon, cukôp jiôh mon, 250 meter mon, geuangkot ié geupuwoe u rumoh, geupasoe lam guci. Guci kheun cit nyang ban dara jinoe puta guci, hana jipeubuet. Jipike kué, padahai guci, bak pasoe ié. Hana rôh ié u rumoh meusineuk pih. Cit neupuwoe ié bak aneuk dara jinoe. Bèk tapeugah 250 meter. 50 meter mantong puwoe, trok rumoh droe tho tinggai. Hana idong lé. Nyang keujeuet ureueng inong jameun mi cukup jai aneuk. Teuga. 12 boh sapo aneuk, 16 boh sapo aneuk, cukup jai-jai aneuk. Ha, ureueng inong jinoe gohlom meukawen peugöt peujanjian lé ngon calon suami. Nyoe tanyoe meukawen aneuk dua boh mantong. Dua boh tok. Leubuet lahé di dua boh. Saboh itak i geulanteue, saboh ikab di asèe, ka abéh. Nyang keujeuet hanjeuet jih, payah beuleu-leu meuaneuk. Meuaneuk beuleu-leu nyoe. Qada tawai cukup jai ka meuninggai ureueng lam konflik. Cukup jai meuninggai ureueng lam tsunami. Qada. Teuma lakoe ka laén, agi ban laén puji na hai maphiton action kan jép. Nyan meunan. Jadi qada tawai. Nyang peureulèe lôn tuan keuneuk peugah mi dan nyang ureueng agam beubeutôi-beutôi cinta dan sayang kepada istri. Lagèe Nabi Muhammad cinta dan sayang kepada istrinya. Meunan cit droeneuh mi. Droeneuh mi beubeutôi-beutôi cinta dan sayang keu suami neuh. Rela ditaruhkan nyawa demi nafakah, demi beras, demi ikan dan sebagainya, demi pakaian. Jak mita raseuki uroe malam, cala-cala keudeh keunoe cukup hék geuh. Rela geukorbankan nyawöng geuh, geu-ék u, kan buet mangat ék u. Nyan teuh ék u bi dari jameun sampoe uroe nyoe nyang na ibi eungkoh ék, eungkoh treun na ibi. Tapi dak hana geubi eungkoh treun, nyan teutap geutreun, hana geujak duek na icong u. Nyan kan? Cukup hék. Nyan iron beusayang keu suami. Nyang teukeudi nyang lé gob, ureueng agam nyang paleng ganteng soe, bagah-bagah neujaweueb lakoe lôn. Nyang kon gobnyan paleng ganteng, pane mungken kon meukawen ngon gobnyan. Nyang meunan, meunan cit droeneuh mi. Watèe neuboh cilak, neuboh lip, neuboh beudak, neuniet keu lakoe droe maséng-maséng. Bèk neuniet keu ureueng agam laén. Sigoe-goe mi kon, lheueh neuseumeurah, lheueh neurah pingan, lheueh neumagun, neujak bak mon neumanoe. Neumanoe beugleh, neudong bak kaca, neuboh beudak, neuboh cilak, neuboh lip, neuboh minyeuk wangi, kan? Meunan neuseutôt sigoe-goe. Nyan ban droeneuh ureueng inong. Watèe neucinta dan neusayang keu lakoe, lagèe nyan neupeugöt. Nyan neudeungoe trik lôn peugah. Neukalon suami peue bajèe galak geuh, peue warna. Maséh galak geuh warna kuneng, kan? Nyan neusôk bajèe kuneng, jilbab kuneng, sipatu kuneng, beukuneng mandum. Kon ka lagak neuh, neucok HP neutelepon, "Assalamualaikum, Cut Bang." "Waalaikumsalam, peue kawoe?" "Karab." Nyoe cit karab trok, leubeh uteuk sagai. 2 minèt singoh teuk ka trok. Neupeuleueng ju HP bagah-bagah, neudong i likot pintoe. Peue ta neupeulaku. Lheueh geukheun lé ureueng agam, "Assalamualaikum." Neuseuôt, "Waalaikumsalam." Neubuka pintoe bagah-bagah. Neupeuca sigoe. Meunan neupeugah, "Ca." Nyan meunan neupeugah. Ka? Lheueh neupeuca mi, neurungkhom, neuteugom, neutuwah u uneuen dua goe. Pring, pring, pring neutuwah. Nyai kamoe agam meunan teuduek, meunan. Lagèe cangguek teugeudam. Tahe mata meublek-blek, meublek-blek, latih ék jadèh kiamat uroe nyoe. Beujeuet roh geukheun ék jadèh kiamat, kareuna hantom geurasa. Nyan kamoe agam reuncana meuneuk woe u rumoh, meuneuk gantoe bajèe, meuneuk jak lom. Watèe teukalon peurumoh cukôp dari harôh tajak. Pakon uroe nyoe ureueng agam han ék geuduek i rumoh? Kareuna ureueng agam watèe kalon teupeurumoh kok gura-gura hi. Ija krông kacung nam dua uroe hana meugantoe-gantoe, ija krông nyan geusôk. Aneuk nyan bèe geutiek, bèe phong neukira keudroe, ôk ka keuribo meunan, geuwoe i glé hék, geuwoe i laôt hék, geuwoe i neuheun hék, geuwoe u rumoh geukalon peurumoh meutamah hék. Nyang keujeuet mi dan ayah meutuwah. Nyan konsep manoe beugleh, nyan sunnah Rasul. Peugleh badan, nyan sunnah Rasul. Pulom watèe tapeugleh badan, taboh beudak, taboh lip, tadong ikeue kaca. Taniet, "Ya Allah, lôn boh beudak nyoe, lôn boh cilak nyoe, ya Allah, keu Bang Ismail lôn nyang teucinta." Ya, meunan. Nyang meunyoe neuboh cilak, neuboh lip, neuniet ngon ikalon lé ureueng agam, ureueng agam laén idéh i luwa, jangankan tamong syeuruga, mubèe syeuruga meurumpok com. Nyang keujeuet ureueng inong hareuem boh minyeuk wangi apabila geujak u keudè lam kawan ramé ureueng agam. Hai jeuet keu boh minyeuk wangi, tapi bék sampai teubiet bée. Iteubiet lé ureuëng agam laén meupeuah-peuah bée sampai kheun cukôp mangat bée kak nyan. Nyan meunyoe lagée nyan neuboh minyeuk wangi, iteubiet lé ureuëng agam laén, nyang sah neumeunikah. Nyan lagée dosa jih lagée neumeuzina ngon ayah. Naudzubillahi min dzalik. Para hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyan ban akhlak Rasulullah. Rasulullah ho nyang geujak, geumeureumpok ngon peurumoh gilée. Geulakée idin bak peurumoh, geutuwah bak dhoe, bak ubon-ubon. Nyan geubi saleuem, geubeurangkat, geuwoe dari inoe ideh trok u rumoh geubi saleuem. Nyang keujeuet saleuem nyan jeuet keu syariat keu geutanyoe. Syariat Nabi Muhammad. Nyan ban akhlak Nabi Muhammad lam rumoh tangga. Ka. Watée ka paih akhlak lam rumoh tangga, nyan akhlak nyan, tawadhu nyan bunoe, saling menghargai, saling menghormati, saling menyayangi, taterapkan dalam kehidupan bermasyarakat. Meunyoe lam rumoh tangga ka gét mi dan ayah meutuwah, masyarakat nyoe gét mandum. Tatanom lam kehidupan bermasyarakat, bék na sombong bak geutanyoe, bék na takabur bak geutanyoe mi dan ayah meutuwah. Sombong dan takabur nyan peunyakét Iblih. Peunyakét Iblih. Iblih sampai geukutok lé Allah. Bak saboh uroe neukheun lé Allah lam Al-Qur'an, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lôn nyoe lôn ciptakan sidroe khalifah di muka bumoe, yaitu Adam. Lheueh geuciptakan Adam sehingga geupeurintah bak Iblih oleh Allah Taala, peurintah bak para malaikat, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis." Watée Allah Taala geupeurintah bak para malaikat sujud keupada Nabi Allah Adam, ubena malaikat sujud mandum. Hana sombong dan takabur, illa Iblis, keucuali Iblih. Iblih han tem sujud. Geutanyong lé Allah bak Iblih, "Hai Iblih, pakon han katem peumulia Adam? Pakon han katem sujud sibagai rasa takzim keu Nabi Allah Adam?" Geujaweueb lé Iblih, "Ana khairum minhu." Lôn nyoe leubeh gét daripada Adam. Peue jeuet meunan ka peugah? "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Neuciptakan kamoe nyoe dari apui dan neuciptakan Adam dari tanoh, kamoe han meutem sujud keu Nabi Adam. Hana cocok, ya Allah. Allah ijeuet tantang ni bu Iblih. Memang parah Iblih nyan. Sehingga beungéh Allah Taala, "Wa kana minal kafirin." Geucab kafé keu Iblih. Geutiek lam donya nyoe meurawöh-rawöh saboh nyan. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe na sombong, geutanyoe na takabur, nyan geutanyoe ka tacok peunyakét Iblih. Han jeuet sombong, manusia nyoe tidak cocok sombong mi dan ayah meutuwah. Lheueh geuciptakan manusia oleh Allah dalam sibagus-bagus beuntuk. Geubi oleh-oleh bacut keu manusia nyan, ngon iteupeue droe bahwa jih hana cocok sombong. Peue oleh-oleh geujok? Ék ban saboh tuboh cit kalon. Mulai lam mata, ék mata, ék idong, ék igoe, ék punyueng neukira keudroe, ék pusat, ék geuti, kan? Trok bak ék ceumeukam. Meunyoe lam pruet nyoe cit bèk lé tanyong cit tong ék. Ho nyang jak tamé ék, ban saboh tuboh ék. Ék cocok tapeusombong droe sabe-sabe manusia, hana cocok. Maka bèk na sombong dan angkuh. Mari geutanyoe saling menghormati, saling menyayangi, saling merendah hati, saling mencintai satu sama lain. Bèk gara-gara saboh manok gob ijak u rumoh geutanyoe jeuet paké ngon ureueng nyan meubuleuen-buleuen, bahkan meuthon-thon. Gara-gara kaméng nyan ipajoh bak capli geutanyoe sibak, beungéh keu po kaméng, hana peugah haba ngon po kaméng lé. Ngon kaméng cit leubeh lom hana tem peugah haba, brat that beungéh teuh. Han sép di nan beungéh, han sép én uroe nyan beungéh, cok beungéh nyan, amarah nyan taruhkan di dalam dada, geuboh nan deungon deundam. Han sép én nan trok bak dukon tajak. Na nyang model daerah gob, asai ka beungéh keu teutangga jak bak dukon. Jak mé boh kruet, keunyan putéh, kacang kipang, trok keudeh, yue peukeunong ureueng nyan beusakét. Itot di keunyan dukon. Lé tot keumuliaan meujimubuet tik baca tik mantra. Ôn sigré-gré pucôk labué laôn mega, kaé u langét katrôn u bumoe, kubi sikrek sabon manoe, kupeuduek yub tutue raya. Iprueh di ureuëng nyan, ka sakét di ureuëng nyan meubuleuen-buleuen bahkan meuthon sampai meuninggai neuwoe bak Allah. Leubeh lam tika éh meuninggai, ureuëng nyan meurumpok pahala syahid, bulat lam syeuruga. Itanyoe ngon dukon tamong lam nuraka. Nyan bék sagai-sagai mi. La tusyrik billah. Jangan engkau mempersekutukan Allah. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya mempersekutukan Allah adalah zalim yang paling rayeuk. Jadi jak mubat bak dukon, patéh peue nyang jipeugah lé dukon. Nyan tukang peukeunong droe sinyoe, sinyoe, sinyoe. Nyan syirik mi dan ayah meutuwah. Udeb lam donya nyoe hanya sementara. Wal akhiratu khairu wa abqa. Nanggroe akhirat leubeh gét daripada nanggroe donya. Dan udeb di sideh kekal baka. Bék ngon gara-gara siat udeb lam donya nyoe jeuet keu syirik, jeuet keu kufur, maté tamong lam nuraka jahannam. Nuraka jahannam nyang cukup seuuem mi dan ayah meutuwah. Waquduhan nasu wal hijarah. Bahan bakar jih manusia dan batu. Alaiha malaikatun ghilazun syidad. Lam nuraka nyan na malaikat nyang keras dan kasar. Geupoh geutanyoe, geusintop geutanyoe lam nuraka jahannam nyan. Naudzubillahi min dzalik. Nyang keujeuet mi dan ayah meutuwah bék sombong dan takabur. Nyang keujeuet lam Islam, geupeurunoe lé Nabi keu geutanyoe watée meurumpok sabe-sabe Islam geuyue bi saleuem, nyan beugét. Ibi saleuem. Nyan sebagai sifat tawadhu, saling menghargai, saling menghormati. Geubi saleuem, "Assalamualaikum," seuôt itanyoe sunat beuleubeh. Meusé ureuëng bi saleuem keu geutanyoe, "Assalamualaikum," itanyoe seuôt, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nyan meunan seuôt. Nyan galak ureuëng bi saleuem jih na adab lom. Ureuëng icong kayée sunat bi saleuem keu ureuëng yub kayée. Ureuëng ék moto sunat bi saleuem keu ureuëng jak ngon honda. Ureuëng jak ngon honda sunat bi saleuem keu ureuëng nyang wé tangen. Nyang wé tangen sunat bi saleuem keu ureuëng jak ngon silop ngon tapak bak jalan. Ureuëng jak ngon tapak sunat bi saleuem keu ureuëng duek. Ureuëng niet sunat bi saleuem keu ureuëng le. Nyan galak. Nyan saleuem nyang tabaca nyan buroh. Jinoe hana meudeue-deue lé bi saleuem watée meurumpok sabe-sabe Islam. Peue jeuet kheun, "Halo, peue haba?" Ladôm watée meurumpok sabe-sabe Islam meunoe geukheun, "Eh, oi." Nyan kon syariat geutanyoe. Syariat geutanyoe watée meurumpok sabe-sabe Islam, geuyue kheun, "Assalamualaikum. Selamat sejahtera atas semua." Geubalah di ureuëng nyan, "Waalaikumsalam. Dan selamat sejahtera juga atasmu." Kiban lagak lé. Hana meudeue-deue lé bi saleuem. Teukeudi na ureuëng bi saleuem meukeuleueh geuh, watée geujak u rumoh gob. Ban trok u rumoh gob geukheun meunoe, "Waalaikum." Pane waalaikum? Nyan cukôp jai ureuëng kheun nyan watée geujak u rumoh gob. "Waalaikum." Waalaikum. Padahai nyang beutôi, "Assalamualaikum." Na nyang parah lom, "Kum," geukheun. Nyan meunyo na deungoe ureuëng kheun kum, neuseuôt bèk alaikumsalam. Tem neuseuôt. Sabab kum ngon tem adu-adu. Ladôm meunoe sagai, beuet jaroe sagai meunan. Tem meurumpok geutanyoe geubeuet jaroe. Ha, meunan geubeuet. Itanyoe ka seuôt, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Di ureuëng jih meugeubri tan. Maka hana meu'oh pih. Beuet jaroe tanyoe. Lheueh beuet jaroe tanyoe, ka waalaikumsalam tanyoe. Meurah ureuëng Aceh. Padahai nyang beutôi kalimat assalamualaikum. Maka peue nyang tabaca buroh mi. Baca Quran buroh, baca ayat seumayang buroh. Ladôm keuleueh geuh. Na cuntoh laén, cupo Fatimah geutanyong bak cupo Rabi'ah. "Hai cupo Rabi'ah, peue keujadian blaih rot nan baroe?" Geujaweueb geuh nyang bagah-bagah. La walam. La walam geujaweueb. La walam. Padahai nyang beutôi, wallahu a'lam. Nam deh nyang jeuet geukheun, geupeugah kheun la walam. Nyang beutôi kalimat jih mi, wallahu a'lam. Watèe nyang lé gob peue keujadian blaih rot nan baroe. Tajaweueb tanyoe mi hana tateupeue. Wallahu a'lam. Nyoe ka meunan. Hai, peue keujadian blaih rot nan baroe? La walam. Watèe tabuat la tidak, walam tidak, tidak dan tidak, alèh peue tidak hom. Karena ka biasa meunan, karena tabiat ureueng Aceh membenarkan yang biasa. Kon membiasakan nyang beuna. Ni kalau ureuëng agam jak samadiyah, tetok bak samadiyah di muka geutran lé, puta ka geutran lé, "Astaghfirullahal azim, hal azim," geukheun. "Min kulli dzambil azim," muka geutran tu. "Awwala wal akhira wa bahira wa batina," muka geukheun tu salah. Mungken ta-eu watèe, mungken raya geumeusu. Ladôm, "Wa qalami wa fuadi," geutarek. Padahai nyan mandum salah. Maka geuyue meurunoe ilèe. Supaya ngat beutôi peue nyang geubaca. Ya, jadi, nyang peureulèe ulôn tuan keuneuk peugah, nyan bi saleuem nyan nakeuh nyan sunnah Nabi, syariat Nabi sebagai tanda tanyoe peureukeuen na rasa kasih sayang, na rasa tawadhu, saling menghargai, saling merendah diri, saling merendah hati sesama Islam. Nyan akhlak Nabi Muhammad mi nyang pertama, luar biasa. Nyan beuna bak geutanyoe. Bèk meupaké sabe keudroe-droe, oh na salah tapeumeu'ah, oh hana beutôi tapeurbaiki. Bèk-bèk oh masalah jeuet keu paké rayeuk sehingga hana peugah-peugah haba ngon ureuëng nyan meubuleuen-buleuen bahkan meuthon. Nyan tidak dibenarkan dalam Islam. Nyan nyang paleng peunteng malam nyoe mi dan ayah meutuwah. Tanyoe tapeuduek dakwah nyoe nakeuh untuk takaji keumbali kiban akhlak Nabi geutanyoe Muhammad. Nyang keudua, Nabi Muhammad seulalu udeb gobnyan dalam keuadaan qanaah. Peue arti qanaah? Mensyukuri apa yang ada. Nabi Muhammad hana kaya, meunyoe keuneuk peusapat harta, ban saboh donya masa nyan geupeusapat harta, gobnyan paleng kaya. Tapi Nabi Muhammad tetap hidup dalam qanaah. Mensyukuri apa yang ada. Tanyoe meunan cit. Uroe nyoe geubri raseuki dinoe lé Allah, alhamdulillah ya Allah, ilôn na cit dinoe, gob dinoe tan. Maka meunyoe masalah dunia geuyue kalon dari ateueh u yup. Kiban contoh takalon dari ateueh u yup, beu teujeuet kheun lé ureuëng ék moto, "Alhamdulillah ya Allah, ilôn na moto," igob ngon Honda ijak. Nyang ék Honda meunan cit, "Alhamdulillah ya Allah, ilôn na Honda," igob ngon itangen weng. Nyang weng itangen, "Alhamdulillah ya Allah, ilôn na cit itangen sehingga lancar lam perjalanan," igob ngon tapak itak teh. Nyang jak ngon tapak, "Alhamdulillah ya Allah, walaupun lôn jak ngon tapak, mantong keukuatan neubri oleh Allah." Ureuëng laén na nyang ka lumpuh lam dikaé, na nyang ka stroke. Nyang lumpuh pih meunan cit, "Alhamdulillah ya Allah, ilôn walaupun lumpuh-lumpuh, mantong umu neubri oleh Allah." Ureuëng laén ka meuninggai. Nyan bèk na preh lé geukheun di ureuëng meuninggai, hana geukheun lé nyan. Kabeh ék nan sagai. Meunyoe lagèe nyan cara takalon nikmat dunia nyoe dari ateueh u yup, sabe-sabe iteubiet su, iteubiet su bak lidah geutanyoe. Alhamdulillah, alhamdulillah, dan alhamdulillah. Meunyoe takalon nikmat dari yup keudeh u ateueh, phon meupèp-pèp lé ureuëng weng itangen, ikèe sabe-sabe itangen bangai nyoe, igob ka ibloe Honda PCX. Nyang ék Honda PCX, irok sabe-sabe Honda bangai nyoe, igob ka ibloe moto Pajero Sport, lheueh buet keunong teuk peunyakét SOS. Senang orang lain susah, susah orang lain senang. Gob bloe kulkas, itanyoe ka sijuek i rumoh. Gob bloe kipah angén, itanyoe ka hugôp i rumoh payah limbot. Gob bloe moto Pajero Sport, itanyoe payah peuplueng rumoh sakét ngon moto tambah. Jak sak jarum lam jaroe, opname. Gob ipeugöt rumoh dua tingkat, paih ikeue rumoh tanyoe dua tingkat ipeugöt rumoh. Langsung imusu peunguman imeulasah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai. Nyang keunyan peunyakét keunong, peunyakét SOS. Kiban cit, watèe takalon nikmat gob, tanyoe tameudoa bak Allah, "Ya Allah, keu ureuëng laén neubri nikmat, ya Allah, neubri seunang, neubri hareuta, keu lôn neubri cit, ya Allah." Nyang meunan tameudoa. Minimal hana payah tabantu lé ureuëng nyang ka seunang. Nyang meunan cara udeb dalam dunia nyoe beuna qanaah. Takalon nikmat dunia dari ateueh u yup. Meunyoe masalah akhirat, dari yup u ateueh. Akhirat. Kiban contoh, igoe seumayang siuroe simalam peuet boh watèe, duhô, asa, mugreb, isya, suboh hana iteumeung seumayang kareuna malam idua kaphé. Iwoe teungoh limong iéh, pajan iteumeung seumayang suboh? Poh 8 ibeudôh, poh 10. Igob siuroe simalam iseumayang peuet boh watèe. Itanyoe bèk peuet, limong. Igob iseumayang surah seumalam limong boh watée tok. Tanyoe tamah ngon seumayang sunat. Sunat qabliyah, sunat ba'diyah, sunat duha, sunat wudu, sunat mutlak, sunat istikharah, sunat hajat, sunat taubat dan sebagainya. Artinya, nyang ubit tapeurayeuk, nyang rayeuk tapeurayeuk laju-laju. Yang kecil dibesarkan, yang besar dikembangkan. Nyan meunan masalah akhirat. Bék nyang rayeuk peuubit, nyang ubit peugadôh. Nenek moyang geutanyoe seumayang taraweh 20, geutanyoe seumayang lapan, ibeudôh cucoe seumayang peuet, ibeudôh cot meuhana di seumayang lé. Na sidroe ureuëng geuseumayang leuhô lhée rakaat, tatanyong bak ureuëng nyan, "Hai Teungku, keupeue lhée rakaat seumayang leuhô? Pane na huköm seumayang leuhô lhée rakaat?" Nyan ka watée geupeuék ujuk geupeutrön, ilôn na cit lhée rakaat, igom saboh rakaat tan. Salah meunan. Nyan meunan masalah akhirat. Surah teukeudi tanyoe geubi leubeh harta lé Allah, bantu agama Allah. Na keukayaan bak geutanyoe, bantu agama Allah. Peugét meuseujid, bantu agama Allah, peugét meulasah, peugét dayah, peugét balai peungajian, bantu aneuk yatim, bantu fakir miskin, bantu ureuëng-ureuëng tuha jumpo. Nyang ék lé geumita péng, jok breueh, jok eungkot. Nyang bubong rumoh tireh, bék tapreh bak peumeurintah, han meujan trok, peudap seucara beurjamaah, seucara gotong royong. Saling bantu-membantu. Nyan meunan. Mari geutanyoe tabantu agama Allah ngon limong boh cara mi. Nyang ka lôn peugah meunoe, peugah bantu agama Allah. Peugét meuseujid, peugét dayah, peugét balai peungajian, peugét TPA dan sebagainya, nyan bantu agama Allah ngon limong boh cara. Cara nyang peurtama, mari geutanyoe tabantu agama Allah deungon peumikiran. Seumiké uroe dan malam kiban cara agama Allah beumaju. Meuseujid gohlom na, peugét meuseujid. Lheueh tapeugét meuseujid, ureuëng han tem jak meuseujid. Seumiké panitia meuseujid beuseurta imum syik, beuseurta masyarakat, kiban cara beupeunoh, beuramé ureuëng lam meuseujid. Seumiké, nyoe jinoe dari gohlom meuseujid di Aceh mi, ubé-ubé raya meuseujid. Ureuëng jak meuseujid hana. Teuboh sidroe meuseujid. Meunyoe meuseujid bak binéh jalan, na ureuëng trok meulimong droe. Meunyoe taék watée habéh keudeh cit sidroe. Nyang geuazan, lheueh geuazan, geubaca seulaweuet habéh saboh pucôk, geusambong saboh pucôk ngon meutamah ureuëng. Hana meutamah-meutamah. Lheueh buet geukamat ju, lheueh geukamat geucok mic geupeuduek bak babah di ureuëng tuha meutuwah nyan. Geumeupulitik bacut ngon bék malée ureuëng gampông nyan, ngon ureuëng gampông teutangga. Peue geukheun bak mic? Saf, rapat dan tepat. Padahai sidroe. Peue dak kheun ata nyan, geumeupulitik. Cukôp sayang ni, meuseujid cukôp jeumot tapeugah ubé beuraya, tapi asoe meuseujid hana. Nyan ngon peumikiran. Alheuh nyan bantu agama Allah deungon cara nyang keudua, jok dana. Nyang na dana. Oi lôn Teungku hana dana, lôn gasien, bantu agama Allah ngon teunaga. Teunaga pih hana. Bantu agama Allah ngon doa. Doa pih lôn han jeuet Teungku. Bantu agama Allah ngon taiem, bék tapeugah-peugah sapeue. Keutika ureuëng laén ka item bantu agama Allah, ka item duek keu panitia meuseujid, keu panitia dayah, sehingga teudong dayah, teudong meuseujid, bék lé that peue tapeugah nyoe. Bék tapeugah gadoh korupsi nyoe, korupsi jih, taeu dan sapeue tan. Nyan keuh limong boh cara tabantu agama Allah mi dan ayah meutuwah. Nyan keuh akhlak Nabi nyang keudua. Na bak Nabi Muhammad, yaitu selalu qanaah, mensyukuri peue nyang geubi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka. Nyan neupeulara mi. Lam donya nyoe neupeulara seudeukah. Geupeugah Nabi, soe sibarangkasoe nyang item peulara udeb lam donya nyoe limong peukara, neudeungoe beugét. Geupeubeubaih oleh Allah Taala daripada azab kubu dan fitnah kubu. Fitnah kubu mi persoalan malaikat Mungkar wa Nakir selama 7 uroe 7 malam. Nyan fitnah kubu. Geutanyong lé malaikat bak geutanyoe, "Ma rabbuka wa man nabiyuka," sampai "wa ma ikhwanuka," nyan fitnah kubu. Pre keu geutanyoe meunyoe tatem peulara limong peukara nyan. Geuseupôt geutanyoe lé malaikat lam kubu, jipajoh lé uleue, jipajoh lé limpeuen lam kubu, buet kubu geutanyoe jigrueb geutanyoe, nyan geupeubeubaih lé Allah meunyoe tatem peulara limong peukara udeb lam donya nyoe. Nyang peurtama peue neupeulara. Neupeulara seumayang beubeutôi. Seumayang beusesuai deungon rukon dan syarat. Mulai cara dong kiban beubeutôi, cara duek beubeutôi, cara iktidal beubeutôi, cara sujud beubeutôi, trok bak cara beuet jaroe beubeutôi. Cara beuet jaroe nyang beutôi kan? Meunoe, nyoe lôn peugah cara beuet jaroe nyang beutôi. Ban tatarek, nyan hai. Allahu Akbar. Ladôm ureueng agam meunoe geubeuet jaroe teukalon, hai sigoe-goe ka na teulat tajak deuh teukalon. Nyan meunoe hai. Allah. Allah. Allah, geutarek, oh, pom, peuduek. Meugeuleuh. Nyang ladôm ureueng agam meunoe hai geubeuet jaroe. Geupeubulai dah. Allah, ka geupeubulai baru peuduek meunoe, nyang meunoe. Nyang meunoe peuduek jaroe, abéh lhong-lhong gob. Meugeuleuh geuh. Na nyang meunoe, eh? Allah. Eleh. Kan meunan nyan. Nyang beutôi keuh lagèe lôn peugah phon tanyoe. Na nyang meunoe lôn kalon mabam siji dah, si meuti rayeuk, eh. Allah. Nyang meunan cukup jai. Jadi trok bak beuet jaroe, beubeutôi. Trok bak beuet nyoe beubeutôi. Watèe taduek tahiyat akhé, taduek tahiyat akhé ngon tahiyat awai. Watèe trok bak asyhadu an la ilaha illallah, bak Allah geuyue beuet. Asyhadu an la ilaha illallah. Hana payah manyang that ladôm, panyang that. Asyhadu an la ilaha illallah. Geupeuet. Nyang geupeutreun teuk, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hana payah peutreun lé. Asai ka ék ka jeuet jih. Nyoe aneuk jaroe nyoe keunoe peulop lil ittiba, karena ikot Nabi thom. Keunoe yup nyoe jeuet, keunoe yup koh jih thom. Dan ladôm ureueng ka meunan geupeuduek, meunan geupeuduek. Aléh geuh ateueh mimba keunan. Hana ileumèe. Meunan cit saleuem. Cara saleuem nyang beutôi, ukeue lé, eu keudéh u kiblat. Beumeuhadap kiblat muka. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Meunan. Ladôm ka meunan. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Pane nyoe meunan. Na ladôm watèe geupeuduek jaroe bacut meunoe, eh. Watèe geubri saleuem. Assalamualaikum warahmatullah. Ka buka jaroe. Assalamualaikum warahmatullah. Aléh pat geudeungoe. Aléh nyan watèe trok idéh bak sami Allah liman hamidah keunan. Sami Allahu liman hamidah. Ka geubeuet jaroe, ya Rabbana lakal hamdu. Hana sunat nyan, budak beuet jaroe nyan. Maka meurunoe ilèe ileumèe. Meunyo ka na ileumèe ka mudah. Nyan phon neupeulara, yaitu seumbahyang beubeutôi. Nyang keudua, peue tapeulara? Nyang keudua, tapeulara udép lam donya nyoe seudeukah. Walaupun siuroe 2000. Nyang keulhèe, peue tapeulara? Seumbahyang beurjamaah. Nyang keupeuet, peue tapeulara? Zikir, la ilaha illallah, tabaca. Meunyo lam até teuh, Allah, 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 Allah. Nyan watèe maté roh meukheun ata nyan. Pakon? Kareuna ka biasa takheun ata nyan. Nyang biasa takheun Allah, Allah. Watèe teukeujot, watèe teukeujot teuh, watèe latah teuh, Allah takheun. Jadi nyawöng tanyoe lé malaikat juga nyan roh meukheun Allah. Kareuna nyan ka biasa takheun. Kheun ureueng tuha Aceh, ureueng tuha malém kheun, "Al-awwalu qad tubi'at." Nyan ka biasa cit ka mangat. Nyan kheun. Bèk watèe teukeujot pap nyoe, pap jih, ék nyoe, ék jih, nyoe teurik nyoe malaikat, pap leumo, pap leumo roh meukheun. Kareuna ka biasa. Aneuk nyang meuratéb beubeutôi. Ladôm ureueng meuratéb meunoe, eh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah dah sabé geuh nyan. Salah. Beuna putôh nafah inan. Beupanyang bak Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunan meuratéb. Oh, dan sambung jeuet. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hantrok dakoh nyoe. Nyan nyang peulara zikir udép lam donya nyoe. Lam donya inoe teurik nyawöng seulamat iman, trok lam kubu bebas daripada fitnah kubu dan azab kubu. Aneuk nyan peue lom neupeulara baca Al-Quran. Walaupun hana neulap Quran, baca ayat Quran. Paleng kureueng, paleng kureueng nyan habéh kriet. Watèe neuéh malam neubaca Fatihah sigoe trok. Ayat Kursi sigoe trok, Qul Allahu Ahad meusigoe trok, Qul A'udzu Birabbil Falaq meusigoe trok, Qul A'udzu Birabbin Nas meusigoe trok. Nyan na pai neubaca. Nyan limong boh surat nyan neutem baca. Jadi keudi meuseu na ureuëng jilhab jén, nyan neubaca Ayat Kursi nyan jipatéh, karena ka biasa neubaca. Tapi nyang asli jén. Meunyoe nyang beutôi-beutôi jén ban tabaca Ayat Kursi, cit plueng ju yoi. Nyoe ka iplueng jih, payah taplueng tanyoe lé, tanyoe lé jén nyan. Hana idong mati lom. Meuseu tapruh Ayat Kursi ateueh ureuëng masyru', beudôh ureuëng masyru' itrom geutanyoe, ateueh ilek geutanyoe. Nyan tanda Ayat Kursi ka lheueh itreun, ka lheueh idong. Nyoe beutôi-beutôi ka idong, payah iplueng jén, tapi jén asli. Meunyoe ureuëng nyang ipeujén-jén droe, nyan hase ngon Ayat Kursi. Ngon peue cit? Ngon kursi nyan jibak rueng. Ngon kursi jibak rueng. Nyan meunyoe ka idong meunyoe dan ayah meutuwah. Ka biasa tabaca. Ayat Kursi na tabaca siuroe simalam tanyoe meu-20 goe tabaca. Tena ureuëng masyru' tajak mantong trok keunan langsong iplueng jén yoi. Nya? Nah, meubiasa tabaca. Meunan cit Fatihah, meunan cit seulaweuet. Neupeulara udeb lam donya nyoe supaya geupeubebas oleh Allah Taala daripada fitnah kubu dan azab kubu. Para hadirin, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, ka. Aneuk nyan akhlak Nabi Muhammad lom nyang keuselanjutnya. Nabi Muhammad selalu hidup wara. Geupeulara droe geuh dan geupeulara keuluwarga, geupeulara umat bék rhot lam neuraka Jahannam. Bayangkan Nabi Muhammad lahé dalam keuadaan yatim, hana ayah. Hana ayah. Lhée buleuen mumé Aminah, wafeuet Abdullah, woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Lahé dalam keuadaan yatim. Artinya Nabi Muhammad dilahirkan di teungoh-teungoh jahiliyah, di teungoh-teungoh ureuëng seumah patong, tapi Nabi Muhammad hantom geuseumah patong. Nabi Muhammad dilahirkan di teungoh-teungoh ureuëng teler, di teungoh-teungoh ureuëng mabök, tapi Nabi Muhammad hantom pernah teler. Kon lagée aneuk muda Aceh, ipat di Medan jimeukat minuman haram, di Aceh ureuëng teler. Cok sabé puwoe keunoe u Aceh, piep. Nyan geutanyoe lahé lam kalangan ureuëng Islam. Lahé lam kalangan ulama, lahé lam kalangan ureuëng gét-gét, tapi teumeung teler. Nyan ban akhlak geutanyoe. Maka mi dan ayah meutuwah, nyoe geubri tanggong jaweueb oleh Allah Subhanahu wa Taala keu ayah. Jaga aneuk. Ayah nyoe sebagai supir. Ibarat supir, ayah ibarat supir. Droeneuh mi ibarat kinet. Wakil supir. Aneuk nyang na i rumoh satu, dua, tiga, nyan ibarat peunumpang. Rumoh nyang neupeugét, peu kheueh saboh kama atawa dua boh kama, saboh tingkat atawa dua tingkat, nyan ibarat moto. Meunyoe supir deungon kinet beukeureuja sama, insya Allah aneuk nyan akan seulamat, han rhot lam jurang keumaksiatan. Tapi meunyoe ayah ngon mak hana keureuja sama, watée geudhôt aneuk lé ayah, beungéh mak. Sabe-sabe neudhôt aneuk, sabe-sabe neupoh aneuk. Geubeudôh ayah geupeugoe aneuk geubeungoh, "Gam, beudôh ka suboh, poh 6." Hana ibeudôh, geuhôi lom, "Gam! Peue hana kadeungoe dalong peugah?" Sehingga hana ibeudôh, geucok ié saboh drom, geuseuet ateueh aneuk, ngon ibeudôh seumayang suboh. Beungéh mai geucok ié saboh drom, geuseuet ateueh ayah teuma. Hai, kheun lé aneuk, "Cok lieh neurasa, ata neuseuet lom ié ateueh lôn." Nyan galak, nyan tanda hana keureuja sama. Nyoe keuwajiban geubri lé Allah didik aneuk. Cok aneuk jak jok bak peundidikan dayah, jak jok keunoe bak dayah nyoe, atawa bak dayah laén. Ngon ituri Allah, ngon ituri Nabi, bék sikula tok neujok. Kheun ureuëng tuha Aceh jameun, bu beuleu-leu eungkôt beucut-cut. Iéleumé donya pih beuna, iéleumé akhirat bu brat tatuntut. Bahkan bu brat tatuntut iéleumé akhirat, karena udeb di nanggroe akhirat treb that-that udeb, hana kiamat-kiamat lé. Seulama-lama udeb. Bi peundidikan agama keu aneuk, bék sikula tok. Aneuk mi dan ayah meutuwah, 5 thon ijak beuet, 7 thon ijak beuet mi, nyang ka beuruntong tanyoe. Iwoe gampông, iteupeue seumayang, iteupeue meudoa keu tanyoe. Nyang ka na tanyoe aneuk nyang saleh. Na aneuk di rumoh tanyoe 12 droe, sidroe mantong jeuet keu buet malém, item peutimang agama Allah. Nyoe geutanyoe ka iwoe modal. Meuninggai geutanyoe jih dong imum. Meuninggai geutanyoe tawoe lam kubu jih nyang kirém doa, cukup bahagia udeb mak dan ayah apabila na aneuëk nyang saleh. Maka neujak jok bak dayah. 7 thon ijak beuet, iwoe u gampông, ka ituri Allah. Allah ituri, Nabi ituri, ureuëng chik ituri, ureuëng chik agam, ureuëng chik inong ituri, droe-droe ituri. Tapi cit neujak jok sikula tok, hana neujak jok bak beuet. Hai ituri, jangankan ituri Allah, ituri Nabi, ituri droeneuh mi, meudroe cit ituri. 7 thon neujok bak beuet aneuëk nyan, insya Allah iwoe u gampông, droe jih manoe teukeudi na teungku imum halangan, udhur atawa hana di teumpat, yue seumanoe aneuëk miet bak jeunazah bak aneuëk miet nyang jak beuet 7 thon manoe, insya Allah mampu. Tapi cit neuyue seumanoe bak aneuëk miet sikula, itôh seumanoe. Ka hai tarék, ka teumanoe that nyoe. Nan dhoe imé, bak dosmer imé. Mo ribée ka lheueh. Nyan ban faedah meunyoe na aneuëk nyang saleh. Maka bék neubiarkan aneuëk wét-wét. Wét keunoe, wét keudeh, peuplueng keunoe, peuplueng keudeh, cok aneuëk meutipék-tipék, ilikot honda agam, bék neubi idin mi. Asai ka uroe Minggu mé u Batée Liek keudeh, mé u Lhokseumawe, hana ituho mumé pih. Ngon honda raya imé. Nyan di honda meutuwah nyan pih iyup, ikeum iyup likot manyang. Meunan honda, watée iduek aneuëk geutanyoe likot, ubena bahan elektronik jih keunan meurôn mandum. Isigam nyan ipeutheun, cukôp mangat bak ipeutheun, persis lagée ceurapée ék trieng. Bak ipeutheun. Nyan uroe satu sikatrok aneuk agam rumoh. Jak lakée idin. Ya, ban ibi saleuem, "Assalamualaikum." Ibuka pintoe bagah-bagah lé aneuk dara tanyoe. Sehingga tamong u dalam duek inan bak kursi tamu, peugah haba, hana tatam nyoe, hana tajak woe, hana tatem duek tanyoe inan. Meunyoe teukeudi taduek tanyoe nyan, ikheun lé aneuk, "Iron mak keudeh u likot, iron ka maté BL ka tuha," ipeugah. Iduek-duek inan. Ikheun bak aneuk tanyoe, bak aneuk dara, "Dek, singoh dek tajak Batée Liek, dek." Ikheun tigam nyan. Hai mak, hai bang, lôn han geubi jak lé mak, han geubi jak lé abu. Ci ka lakée lé, kadang geubi jak. Ibeudôh jak lakée, "Mak, lôn mak singoh kan uroe Minggu, lôn jak Batée Liek atau Ujong Blang Bireuen, Lhokseumawe." "Jeuet mak, han jeuet." "Bah kujak deh tiga mak." "Han jeuet, nyan teumpat peubuet maksiet, peubuet keunan, han jeuet." "Bah kujak deh tiga mak." "Han jeuet. Kan buet geuh nyan. Pulang kajak ngon ureueng agam, han jeuet." Meubeungéh di sinong nyan, aneuk dara meutumpang di gieng. Igeureutak ma, neukalon beuh meunyoe han neubi jak lôn, han kugeusok lé rot droen. Han kurah lé luwa abu, han kubi lé peuiték, han kupajoh lé bu. Kubra ya, oh ma neueu daripada maté kah geuh maté kèe. Ni kapajoh bu, ni kapajoh, kapajoh. Kupajoh mak, meunyoe kapajoh kubi jak. Ka talo mak. Biôh igeureutak ka talo. Itanyong lé aneuk bak mak, "Mak, bak abu kiban ék geubi jak?" "Abu kah gampang nyan, meunyoe kukheun lôn jak, jak, teunang mantong. Gobnyan seuyo keu lôn." Na siat geuwoe teuk abu geubi saleuem, geutanyong lé abu, "Hai peue pakat that nyan?" "Meunoe abu, dara geutanyoe kan ilakée jak keudeh u Batée Liek singoh, ngon soe jak, ngon Bang Brandy." "Han jeuet." "Bah jak keudeh singoh hai abu, hai MMN uroe Minggu." "Han jeuet." Geukheun teuk di mak, "Iban cara nyan. Hantom ijak, bah ijak keudeh singoh MMN." "Han jeuet, lôn supir nyoe, gata kinet, nyang ka patéh haba supir, kupeujak kinet-kinet." Beungéh. Di ureueng inong kon gaté laju, geudeumpang geuieng pèk-pèk, geutunyok di lakoe geuh. Neukalon beuh, neukalon. Han neubi jak aneuk, neukalon. Neupiké kiban droe, bah jak keudeh singoh. Droe hana thèe guntong, hana thèe droeneuh. Beureujeih lam lambak pisang neupulop kèe. Nyan rupanya ka awai gobnyan buet lagèe nyan, aneuk-aneuk trok lagèe nyan. Agak buka trok ikeue aneuk nyan. Di abu sit brat malèe, ka rot pintoe teubiet, rot jeundela teubiet. Trok keudeh warong kupi, geupèh meja sigoe, krum geupèh, kaboh kupi kèe saboh, bèk kaboh saka, jeuet sira kaboh. Cok teungok keunoe dua boh, rukok unang garam dua bak, pèng kapék batah baroe alias mutang. Ya, lheueh geureutak gob mutang gob. Icok teuk aneuk geutanyoe meutipèk di likot na meuplueng teuk. Uroe Minggu ka trok sagai biang rumoh ngon Honda King jak. Honda King pih teuplah geulimpot, meuté meusu Honda nyan aneuk gob jaga meusiboh gampông. Nyan ban su. Ung. Ung. Ukeue rumoh. Inék deungoe sampoe broh meunan teukeujot. Nek sinong nyan. Iteubiet su inék. "Dara, dara, manoe laju, abang ka trok." Ya inék budok, ada jeuet lam Peuseurengga tadi. Ka tuha na thèe guntong. Akhé dara jak bak mon, ya manoe laju lheueh manoe dong bak ceureumen, boh beudak, boh cilak, boh medo, sedo, cek do, bena do bak jeumô jih mandum. Cok tah ibu SD saboh. Lheueh keunoe bak sapai. Lakèe idin bak mak. Mak jak lé mak beuh. Jeuet neuk beuseulamat bak kajak, beuseulamat bak kawoe, ilôn mi saboh bungkôh kabloe. Rupanya ma deuk. Naseuhat geuwoe abu, lakèe idin bak abu. Jak lé abu, jeuet, jak laju hai Hong Kong. Bawai kah, ya hang kubi jak, kajak jih, sampai pèk geuh. Icok neudara jipuplueng keudeh u ujong blang. Trok keudeh grôp lam ié meulangue-meulangue teuk. Bak meulangue-meulangue inan bak teuk-teuk ié di po agam, teuk ié ateueh po inong, di po inong teuk ié ateueh po agam. Meutamong di aneuk batèe lam laôt sineuk lam pruet. Rupanya batèe nyan batèe ajaéb. Ho mungken trép, ho mungken rayeuk laju-laju batèe nyan. Buleuen keudua gohlom teuntèe, buleuen nyang keulhèe barô ka nyata, buleuen nyang keupeuet ramè soe tanyong, buleuen keulimong lumpu na hawa. Nyan buleuen keudua gohlom teuntèe, buleuen nyang keulhèe barô ka nyata, buleuen nyang keupeuet ramè soe tanyong, ka nyang lureueng. Hai pakon sinong nyang ka raya pruet. Lakoe hana, pane itamong batèe lam pruet. Ka ipeugah keunoe, ipeugah keudeh, ipeugah keunoe, ipeugah keudeh. Pokok jih lagèe taikat ôn kurusong bak kuasai. Ka malèe-malèe keu bacut-bacut nyan. Bunoe hana geutham. Sehingga mi dan ayah meutuwah timbullah penyesalan, ubé raya menyesal. Lahé aneuk hana lakoe. Nyan keuh lheueh keujadian di Aceh uroe nyoe gara-gara pergaulan bebas. Tacok aneuk tanyoe tajok kuliah trok keudeh Banda Aceh, kon bak syedara tajok, jak kos. Imzina tiep malam. Nan kalon bak koran. Bak koran kalon. Mahasiswi Banda Aceh jeuet keu lonte, trok keudeh Banda Aceh, han sép jajan geujok lé ma. Nyang keuban akibat pergaulan bebas. Maka jaga beugöt aneuk. Bèk sampai meunyeusal óh dudoe. Beududoe klik teuk duek dua bintéh na geuklik di mai, "Oh, po lôn, ho kujak lôn, ya Tuhanku." Geuklik. Geuklik meu'ong-ong inan, thô lampu, kajak, kayue lom jak, kayue jak lom, jak lom. Kalau kupeugah han kubi jak, kayue jak, jicok ka rasa. Padahai geukheun nyan keu mandua ka malèe. Maka mi dan ayah meutuwah, jok ileumèe peundidikan keu aneuk, ileumèe peundidikan agama. Jak jok beuet keu aneuk, watèe aneuk nyan ka na ileumèe, nyoe ka mampu jaga droe. Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu. Ileumèe nyan mampu dijaga geutanyoe dan harta nyan geutanyoe nyang jaga. Meunyoe ka na aneuk bak peundidikan agama, nyoe insya Allah geutanyoe akan meurumpok keubahgiaan. Inoe donya geutanyoe meurumpok bahagia. Inoe donya meurumpok keuseunangan. Di uroe akhirat singoh leubeh-leubeh neubi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka jaga aneuk beugöt. Peulara aneuk beugöt. Mulai dari ubeut peulara beugöt. Dari ubeut nyoe ka tapeurunoe keu aneuk teuh ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf. Han sép bak geutanyoe teuintat bak balai pengajian, han sép bak balai pengajian teuintat bak dayah. Meunan cit geutanyoe mi dan ayah meutuwah, meunyoe lhèe boh ileumèe nyoe gohlom glah, nyoe hareuem meurunoe ileumèe laén. Ileumèe tauhid, ileumèe turi Allah, ileumèe turi Nabi. Kiban adab ngon Allah, kiban adab ngon Nabi, kiban adab ngon gurèe, kiban adab ngon ureueng chik, kiban adab ngon teutangga. Nyan meurunoe. Nyang keudua, wajéb meurunoe ileumèe fiqah. Ileumèe cara geutanyoe wudhu, cara manoe janabah, cara manoe haid, dan lain sebagainya, trok bak cara seumbahyang. Aneuk nyang keulhèe ileumèe tasawuf, ileumèe akhlak. Nyoe meunyoe gohlom glah lhèe boh ileumèe nyoe, hareuem meurunoe ileumèe laén. Lôn keuneuk meurunoe ileumèe fisika, hareuem. Lôn keuneuk meurunoe bahasa Inggris, "I love you, no smoking, hem brendem, hem dedeh," dan meurunoe nyan hareuem. Hareuem meurunoe ileumèe nyan apabila gohlom glah lhèe boh ileumèe nyoe mi. Keutika geutanyoe ka glah lhèe boh ileumèe nyoe, nyoe peue ileumèe dan meurunoe. Dan meurunoe bahasa Jepang, dipersilakan dengan hormat. Dan meurunoe ileumèe kedoktoran, ileumèe bertukang, dipersilakan dengan hormat. Nyang penting lhèe boh ileumèe nyoe beuglah. Para hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, nyan ban akhlak Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hék that-that bak geupeuseulamat umat. Nyang peurtama sekali geujaga droe geuh, nyang keudua geujaga para sahabat, geujaga peurumoh, geujaga aneuk, dan geujaga geutanyoe umat bèk sampai maté lam nuraka jahannam. Sampai nyawöng Nabi Muhammad keuneuk teusuet, Ka trok keunoe bak takue, iteubiet su Nabi Muhammad. "Ya ummati, ya ummati, wahai umat lôn, la tatrukus shalah, jangan engkau meninggalkan salat." Geuwasiet Nabi Muhammad, bèk tinggai seumayang, bèk tinggai puasa. Geuwasiet lé Nabi Muhammad. Nyan dub sayang Nabi Muhammad keu geutanyoe. Han geutamong lam syeuruga singoh meunyoe umat gohlom tamong syeuruga, mi. Nyang keujeuet salah saboh keuleubihan umat Nabi Muhammad nyang geubri oleh Allah, Nabi Muhammad phon tamong syeuruga, han jeuet tamong nabi laén ilèe. Teumasok umat Nabi Muhammad leubeh awai tamong syeuruga daripada umat-umat nyang laén. Nyan salah saboh keuleubihan nyang geubri oleh Allah keu Nabi Muhammad dan keu geutanyoe seulaku umat. Mudah-mudahan mi dan ayah meutuwah, peue nyang ulôn tuan sampaikan bak malam nyang berbahagia nyoe, mari geutanyoe tacok saboh intisari, saboh peungalaman udeb dalam keuhidupan sehari-hari. Mari geutanyoe tieb thon tapeugét mulod, tapeutreun keu aneuk cucoe geutanyoe nyan sebagai rasa syukur tanyoe kepada Allah, sebagai rasa geutanyoe cinta kepada Nabi. Mudah-mudahan meunyoe beutôi-beutôi tanyoe cinta keu Nabi Muhammad udeb lam donya nyoe, insya Allah singoh maté tamong lam syeuruga beusama Nabi. Amin ya rabbal alamin. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sekian dan demikian yang dapat ulôn sampaikan. Leubeh dan kurang sigoe teuk ulôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.